Wel, mae'n dymor ffrwythau yr haf, a mae gyda fi mefus yn yr ardd, a mae gyda fi mafon, mae gyda ni yr cwrent dion, cwrent coch, mae amrywiaeth o ffrwythau a nawr maen nhw'n ei tymor, a felly mae'n neis i wneud rhywbeth gyda nhw, falle ni'n gallu cadw ar gyfer yr hydref. Felly jam sydd gyda fi nawr yma, jam mefus sydd yn ffantastig, a fi moyn dangos chi sut chi'n gallu gwneud just tamed o jam, just falle un potyn drwy prynu un punnet ohonyn nhw o'r siop, dod gartre a wneud jam bach syml. So mae hwn gyda fi fan hyn ar fi'n dod i ben, oherwydd mae'n cymryd rhyw 15 munud wedyn ni i wneud y jam, a dyna i gyd, a mae'n mor syml. Na gyd sy'n siarad chi yw, fel wedi si, un pacyn o mefus, a beth dwi wedi wneud, dwi'n torri rhai nhw'n fan, fi wedi tynnu'r canol mas o'n nhw, neu'r dangwyrdd, mae gyda fi gwelltyn fan hyn, just un cyffredin, un metal yw hwn, a na gyd i'w wneud yw gwasgu fe trwy'r pen fyna, a mae'n tynnu yr pisyn gwyrdd i ffwrdd, a chi'n gallu mynd trwy'r cyfan fel hyn. Os oes amrywiaeth ohonyn nhw, neu llawer ohonyn nhw gyda chi yn yr ardd gyda llaw, gydwch chi'n neud hyn a'i rhewi nhw'n unigol, maen nhw'n gret ar gyfer neu jam rhywbryd arall, neu chymod i wneud unrhyw ddysgu gyda chi. Wedyn, jyst i dorri nhw, a wedyn wrth gwrs, mae'n anu chi pwy mor fras neu pwy mor esmwyth i chi moyn eich jam. I fi licio fe yn weddol esmwyth, dwi'n mynd licio darnau mowr o ffrwythau, felly beth dwi'n wneud yw i dorri nhw yn weddol bach. Dwi'n mynd newid y pan ma'r bosgon arten, a jyst i ddangos i chi, byddai hwnna arno, i arbed y sŵn. Jam pan yw hwn, neu jyst un bach twt yw hwn, neith unrhyw sosban y tro, ond defnyddiwch chi'n sydd ddigon mawr, oherwydd mae'r jam a'r siwgr yn gallu codi mewn yno fe wrth bod e'n berwi. Wedyn, mewn ar ffrwythau, a fi'n gwybod bod rhyw 300 gram o ffrwythau fyna gyda fi. Fi'n mynd i ddod i dropyn o ddŵr, dim llawer, jyst y ferin yn y gwylod i arbed yr cyfan i sticio i'r gwylod, a jyst rhoi troiad dechrau fe, dod fi fwy o res o dano, a wedyn i bob 300 gram o ffrwythau, mae eisiau 300 gram o siwgr. Unrhyw siwgr, siwgr gwynd fi'n defnyddio fan hyn, ond byddwn ni ddim yn mynd am un trid fel caster, jyst defnyddio un arferol, a rhoi troiad bach iddo fe. Mae'r cyfan yn weddol sych mewn fyna, sa'n gwybod chi'n gallu gweld, ti'n gallu gweld hwnna? Yn eitha sych, yr siwgr a'r mefus, jyst yn dechrau twymo, a ni sy'n rhoi troiad bach iddo fel yna, tan bod y siwgr yn dechrau toddi. Mewn at hwnna wedyn, siwrna mae wedi dechrau toddi, ni moyn sydd un lemon. Felly, gan bod hwnna ddim cweit wedi toddi, fi'n mynd i'r sydd mewn. Mae'n haws defnyddio, jyst llaw falle weithiau. Mewn yn fanna, jyst y sydd. Mae hwn yn rhoi tymor bach fwy o flas, a mae hefyd fi'n credu yn helpu fe i seto yn y pen draw. Nawr, un peth yn bwyty mefus a mafon, a lot o'r ffrwythau sydd eitha meddal yna, yw bod ddim llawer o pectin yn nhw. Dwi'n clywed hwnna yn dechrau toddi. So, nawr ni ychwanegu y sydd lemon. Fel yna. A wedyn, dellwn y gwres o dano, mae'r cyfan yn dechrau mynd nawr, tipyn yn fwy gwlyb. Wedyn i'r gwres lan to, a ni moyn i ferwi hwnna yn gyflym, rolling boil maen nhw'n ei alw fe. Yn y pen draw, fel wedes i, does dim lot o pectin yn ffrwythau meddal yma, ac felly ni'n goffod ychwanegu hwnna mwyn cael e i seto yn y pen draw. Heb lawn, mae jyst yn eitha glib yn y pot, a dyw ddim fel consistency jam neu jelly arferol. Nawr, mae'r un sydd gyda fi wedi wneud yn barod fan hyn. Fel chi'n gweld, mae darnau gwyn wedi codi i'r gwyneb fan hyn. A felly, gyda llwy bach debyg i hwn sydd â slats yno fe, dwi jyst yn mynd i tynnu fe wrth y gwres, codi'r darnau bach gwyn oddi ar yr gwyneb cyn gorffen y jam. A wedyn mae hwnna yn barod i fynd i'r jar. Ar ôl rhyw 10 i 15 munud, a chi'n teimlo bod e yn dechrau, nag ydyw hau, ond edrych fel bethau yn barod, llai bethau esbonio fe'n well yna. Dodwch tamed, mae'r unig ffordd o checo fe, dodi tamed ar blat o'r, okay? Dwi'n ddod i mewn oergell neu mewn rhewgell i oeri fe, achos beth ni am wneud nawr yw oeri'r jam i gael gweld siw bydd yn y pen draw. So, os siwrna mewn cyffwrdd a bowlen neu plat o'r, llwch chi weld pwy mor galed mynd i fod yn y pen draw. Byddwn ni'n osgoi defnyddio bys, achos mae dal i fod yn rwym, neu gallai fe fod yn rwym. A siwrna chi'n teimlo bod e'n ffurfio rhyw fath o crôn ar y top, chi'n gwybod bod e'n barod. Na gyd sydd rôl wedyn yw dod i fe mewn potyn. So mae gyda fi un potyn mowr fan hyn. I'r teulu mae hwnna'n berffaith iawn. Os chi'n gwneud batch mowr, cadwch eich jam jars, rhowch golcha da iddyn nhw ar y wres uchel, cadwch nhw yn y ffwrn falle, tan fel bod chi'n gallu dod nhw mewn i jar twym. A wedyn, na gyd sydd eisiau gwneud yw troi'r gwres i ffwrdd, a gyda llwy mowr, os gyda fi un mowr fan hyn, i gymryd e mas,
Byddwch yn ofalus, mae fe yn dwym iawn, okay? Mae bell dros 100 gradd, felly mae yn llosgi. Felly, mewn a fe i'r potyn. Os oes potyn bach gyda chi, neu bod chi'n amgadw'r jam am gyfnod hir o amser, defnyddiwch darnau bach papur gwrthsain sy'n dod o'r siop yn barod ar gyfer wneud y job. Mae hwn yn rhy fach y potyn hyn, ond mae'n berffaith ar gyfer potiau arferol. Mae hwnna'n cadw'r aer i ffwrdd, dwyrwch y ceuad arno, a na chi potyn o jam i fwynhau unrhyw amser.